Muḥend Uremḍan, win umi ḥekmen s lmut. Tamezwarut ad bduɣ i watmaten-nneɣ, fell-asen yeɛfu Rebbi, uɣer tanumi aytmaten bdadeɣ pour la première fois i d-hedreɣ akkaki, ilaq ad surfem. Tamezwarut i walaɣ ulac wi d-yeddren, wid yemmuten deg Ixliǧen fell-asen talwit. Ils ont fait ça pour, ça fait. D lɛebd i irefden imerḥumen deg Ixliǧen, 13 personnes i refdeɣ daxel ar deg Ixliǧen. Am llufan, am umɣar, am temɣart, mmuten deg ifassen-iw, d lɛibad i walaɣ deg Ixliǧen. Ulac win i d-yuddren. C'est des assassins. Heddren ɣef Ǧamal Ben Smaɛil, fell-as talwit, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Aqcic-nni iruḥ d asfel di Larebɛa n At Yiraten. Wid yemmuten deg Ixliǧen ttun-ten, fasin-ten s Ǧamal Ben Smaɛil. Tamezwarut ay atmaten, ur ilaq ara nettu tadyant-nneɣ yeḍran deg Ixliǧen tamezwarut. Anda llan wat Yiraten? Ulac, ugaden. Taniɣ temsalt yakk ay atmaten. Rran-aɣ d imeḥbas n lmut ur neẓra acu neg. Mazal-aɣ sserɣen aussi. Ad d-uɣaleɣ ɣer Larebɛa n At Yiraten. Fell-as talwit i Ǧamal Ben Smaɛil. D lɛebd iruḥen innocent. Yiwen d témoin d nekkini, hedreɣ i deux officiers de police. Nniɣ-asen sellket argaz-agi. Yiwen yenna-yak ruḥ nejmeɛ s axxam-ik, yiwen iwet-iyi-d di tayet, yenna-yak tesɛiḍ arraw-ik. Allah fa ḥekmen-iyi s lmut. Kkret ay atmaten, surfet-iyi ma ɣelḍeɣ. Donc, ad iniɣ tanemmirt yal yiwen, yal yiwen i yellan gar-aneɣ, isel témoignage-ines.